Society for social support and protection Badin جي ٽيم رئيس محسن خان زرداري سان خوشگوار موڊ ۾ نوابشاهه ۾ ملاقات ڪئي آهي. تفصيل موجب society for social support and protection Badin N G Os جي حوالي سان خيالن جي ڏي وٺ ٿي، ان موقعي تي رئيس نذير خان عمراڻي، قاضي احمد، رئيس Nadir Hussain Bhand of Nawab Wali Muhammad, U C vice chairman Rais Shahid Khoso ۽ Allah Dad Khoso پڻ گڏ هئا. ان موقعي تي رئيس محسن خان زرداري بدين ضلعي کان آيل دوست غلام مجتبيٰ کوسو ۽ شاهد کوسو جا ٿورا مڃيا ۽ society for social support and protection Badin جي حوالي سان خيالن جي ڏي وٺ ٿي. Report, Ali Ghulam Khoso, social media centre Sindh.